Saluton, spektantoj, ni estas la Lunuloj, mi estas Liviro. Kaj mi estas Ratlino. Kaj ni ludas pli. Do, nia gildo estas do ega nun, sed ni povas aĉeti unu ĉambron pli. Kaj mi volas ĝin, mi volegas ĝin. Ne nun, Liviro. Fini la konstruaĵon. Sed mi volas havi pli da spezojn unue. Okej. Ĉu iu pentros? Mi klopodas. Do, kiel fartas la pentradon? Bone, mi pensas. Pagu. Okej. Nun mi faros ĝin. Ĉi tie? Jes. Okej. Ho, do ega. Ega konstruaĵo. Ho, mi perdis mian mastron de tiu stilo. Eble vi povas fari ĝin. Jes, li povas. Kaj li faras tiun stilon. Ho, ĉu vi volas? Vi ne havas multajn enspezojn. Ho! Vi falis! Kiel tio okazis? Ĉu li travivos? Mi klakis sur li, kaj tial mi ne vere komprenas. Via mastro nun staras ekstere. Ho. Saluton! Mi ne devas fari tion. Kion mi faras? Okej. Laca. Eble mi devas dungi alian pentriston. Kion vi pensas? Mi pensas, ke vi Mi faros ĝin. Vi bezonas havi pli da mecenantoj. Mecenantoj? Jes. Por pagi min? Jes. Ne gravas. Okej. Do nun, riĉa. Retlino, ĉar via konstruaĵo estas do ega, vi devas beligi la eksterajn murojn kaj tegmentojn. Ho, do vi volas, ke mi ne dungas pli da pentristojn, vi volas, ke mi havas la spezojn por beligi la konstruaĵon. Jes. Okej. Sed vi povas fari kion ajn. Estas via gildo. Mi nur rimarkas. Ne tre bona. Sed mi pensas, ke mi elektos lin, ĉar li lernos rapide. Okej. Kaj li havas alian stilon, mi ne havas tiun nun, mi pensas. Okej. Boom! Woo! Mojosa! Kiom ĝi kostos por beligi la murojn? La murojn? Jes. Ne multe. Jes. Sed nur la eksteraj muroj mi volas havi, ne la internaj muroj. Sed mi pensas, ke mi devas fari ambaŭ. Vi elektis la mezan ĉambron, kiu estas entute en la mezo de la konstruaĵo. Okej, ni rigardu. Ho, vi ne povas fari ĝin. Vi Ne, mi ne volas. Ho, vi ne havas multajn enspezojn nun. Ho, ho. Ho, ne. Kie ĝi iris? Ĉu mi pagis? Jes. Ho, okej. Ho, vi bezonas pli da spezojn, Retulino. Vi pravas. Mi havos baldaŭ. Ĉu li estas preta? Jes, okej. Estas mastra tempo por li. Okej. En la ĉambro de mastroj. Kaj la fotografilo. Tie vi klopodos. Ho, ĉu mi elektis la pravan ulon? Jes. Ĉu vi certas? Jes. Okej. Eble. Ho, Liviro. Okej. Li estas la sola pentristo, kiu povas esti mastro nun. Devas esti li. Okej. Nun, Retlino, Bone, bone. Estas la tempo por la vorto de la tago. Okej, kio ĝi estas? Fluto. Fluto. Fluto estas muzikinstrumento kaj ano de la blovinstrumenta grupo. La ludanto per fluto estas nomata flutisto. Konata figuro de la eŭropa folkloro estas la flutisto de Hameleno. Kaj tion mi ne tutcerte scias, ĉar mi ne konas la folkloro de Eŭropo tre multe. Sed mi legis ĝin. Okej, Liviro. La principo de la sonproduktado, vibranta aero tra la cilindra tubo, estas arkaika kaj troveblas en preskaŭ ĉiaj kulturoj. Do, flutoj. Popuraj. Jes, ili lokas ĉie. Ho, lia letero ne eliris. Ah. Sed li estas mastro, do tio estas bone. Tio estas bone. Ne dankon. Ne. Okej, mi devas fari, iu devas vojaĝi. Kiu devas vojaĝi? Ŝi devas vojaĝi. Jes. Okej. Do mi devas aĉeti sakon, kaj mi devas trovi ŝin. Ŝi estas ĉi tie. Ĉi tie, do ŝi dormos momente. Momente. Kaj nun ŝi sentas bone, do ŝi eliros. Okej. Adiaŭ! Adiaŭ! Kiom aĝa ŝi estas? 16. 16. Juna. Ho, li estas via ĉefa mastro, li ne povas lerni. Ho, vi pravas. La mastrego. Kion vi pensas pri flutoj, Retlino? Elektu la mecenanto. Dankon. Flutoj estas bonaj, mi supozas. Kion vi pensas? Ne, mi ŝatas ilin. Mi ludetis flutaĵon, ne fluton, sed simila instrumento. Ĉu vere? Ne, por amuzo, ne, mi ne lernis ĝin kun instruisto aŭ ion. Mi ludis kun ĝi. Mi ludis ete kun fluto, ĉar mia patrino havis fluton, ĉar ŝi ludis fluton, kiam ŝi estis lernisto. Ah, okej. Ŝi ludis fluton en la promena bando? Ĉu bando? Tio estas vorto, mi supozas. Jes. Okej. Vi ne havas multajn enspezojn. Mi havas pli nun. Ne gravas. Gravegas! Okej, bone. Bone, bone. Bone, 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 bone. Blablabla. Bleh. Ĉu vi klopodos? Ĉu iu ajn estas bona kun muroj? Ne, ne. Ne, ne. Okej. Jes, mi klopodos. Well, li estas tre bona pentristo ankaŭ. Jes, li estas preskaŭ. Lia nivelo estas 98, kaj via mastrego estas 100. Jes. Oh. Vi devas aĉeti. Oh, li travivis. Bona. Pagu la salajrojn. Ho, ne, ni faris ĝin! Oh. Oh, ne. Okej. Kion li volas? Oh, lia letero estas malprava. Okej. Jes. Sed ŝi volas vojaĝi. Vi ne povas aĉeti ĝin. Okej. Ĉi tio estas freneza, Retulino. Kio estas freneza? Vi havas do multajn pentristojn kaj duono de ili sidas kaj faras nenion. Sed kion ili povas fari? Supozas, ke li povas lerni. Ke li ankoraŭ povas lerni. Hu! La mastrego povas fari ĝin. Kiu? Li? Kaj la mastro povas fini la alian. Mi klopodas havi lin fari tion. Tro malfacila por li. Vi pravas, sed li havis la pravan stilon. Saluton! Ah, ŝi revenis. Bona. En la malsana lito por... Ej! Ne gravas. Okej, Retulino, estas la tempo. La tempo por kio? La tempo por halti. Ĉu vi volas halti ĉi tie? Okej. Okej, mi faros tion. Dankon por rigardo, spektaro, kaj ĝis ni renkontos. Adiaŭ. Adiaŭ.